www.radiolibernet.com. Belle écoute sur Radio Libernet. Bienvenue à Radio Libernet. Bienvenue à Radio Libernet. www.radiolibernet.com. Chères auditrices, chers auditeurs de Radio Libernet, bonjour. Wid isellen Radio Libernet yal amkan, azul merra fell-awen. Tadwilt-agi inebgi neɣ l'invité. L'invité n wass-agi-ni d yiwet n tmeṭṭut, tagi d tafennant, d tamedyazt, tagi d yiwet i yettawin lfen seg wul-is, i yettawin tamedyazt seg wul-is, d tin i ccɣel i yettrespirin nnefs-ines n tamedyazt d lmusiqa, tagi-ni d tin umi isemman iman-is Tiziri. Tiziri nemyagar yid-s ass amezwaru di tmeɣra Yennayer franco-kabyle i d-yusan, i texdem l'association franco-kabyle de Champigny, dagi Champigny-sur-Marne, dagi rrif n Paris. Ma nɛawed nmugger-itt anda nniḍen, d yiwet, xas akkenni acḥal deg wasmi tebda, xas akkenni lweqt ibeddel, nettat d yiwet toujours, terkeb, amek qqaren, terkeb lbabur-nni n lfen, u d tin i yettawin lfen seg wul-is. Tiziri, i tazwara, ad m-d-nini aslama-inem, merḥba yes-m, azul fell-am. Azul fell-ak, azul i wigad i d-isellen di mkul ǧiha n tmurt, d yigad iḥemmlen ifuden n teqbaylit, yettraǧun lweqt-agi n ṛṛadyu ad as-slen. Ncallah ass-agi tusa-d tnebgiwt tajdiṭ di ṛṛwaḥ n ṛṛadyu tajdiṭ, d lfen n teqdimt, ncallah d ayen asen-iɛeǧben. Yagi ad d-awiɣ akkagi d wayen ad d-iniɣ, d ayen ay ikecmen ar wulawen-nsen. Ncallah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Aql-aɣ nemyagar-d ass-agi-ni i Paris, zgelli la nḥewwes, nufa-d même ssuq deg ubrid, iṭij, Allah ibarek. Ccɣel ciṭuḥ n rriḥa n tmurt, iṭij-agi-ni, rriḥa-agi akk yellan dagi i Paris-agi. Tamurt n lɣerba, xaṭer tamurt n lɣerba mačči am tmurt idurar-nneɣ, tella lhawa lɛali, yella yiṭij lɛali, dagi mi d-iḍal yiṭij, lɛibad akk ad ferḥen. Ciṭuḥ-nni kan, qlil, mačči s waṭas, mais ma d-iḍal akken ad nferreḥ yid-s, icebba-yaɣ Rebbi iṭij-nni, yettawi-yaɣ ɣer tmurt. Akken fehmeɣ, dagi d amkan d iḍan, amkan i yellan dagi i Paris, lmux-im atan di tmurt. Nekkini dagi, Fransa mačči tamurt-iw, tamurt Iṛumyen, yella deg wawal, tamurt-is, imawlan-is. Nekkini tamurt-iw, tamurt n Lezzayer ɛzizen. Din i d-luleɣ, din i d-tturebbaɣ, din i ḥefḍeɣ tameslayt-iw, din i d-wwiɣ leɛwayed n baba d jeddi, d yigad i yi-d-yeǧǧan, i ten-id-yeǧǧan. A rrbeḥ a tafat, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa s leḥnana-agi-ni, amek qqaren, la sincérité-agi. Ad d-nuɣal a Tiziri tafennant. Isem-agi Tiziri, d kemm i t-isemman neɣ d wiyaḍ i m-d-yennan semmi-as akkagi-ni? Wellah ad ak-d-iniɣ kan tidet, ma d nekkini i s-isemman akkagi, nekkini asmi fi bɣiɣ ad xedmeɣ isem, bɣiɣ ad semmiɣ Tizizwit. Axaṭer ṭṭeqseɣ s lehdur-iw tikwal, ttawḍeɣ, qqaren-ak ttawḍeɣ azrem s axjiḍ, ami isemman Tiziri, isemman d Nura Ben Ḥemlat, d tidekra Rebbi s lxir, ttruḥuɣ s axxam-nsen, d yiwet teqcict ur nuklal i yenneɛdamen, handicapée, ur tleḥḥu ara, nekkini ḥemmleɣ-tt, tajaret-iw, ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, ttawiɣ-as-d isefra, iba rsen-as ɣef wul-is isefra-agi, tsemma-yi Tiziri. Allah ibarek, Tiziri d isem icebḥen s waṭas. La lune, Tiziri, amek qqaren, ça symbolise tout, daxel leḥwayeǧ i tesɛa lmeɛna Tiziri. Ad k-iɛuzz Rebbi, mais daɣen akken d acu ttwaliɣ, isem-agi n Tiziri, Tiziri deg igenni tettili, teffeɣ-d ma yili yeṣfa lḥal bac ad d-tefk tafat deg yiḍ i lqaɛa. Mais ur tettayes ara, ɣas ad tili ccetwa, ad yili ugeffur, teffer, tessaram ad tuɣal ad d-yas wass i ara d-tban akkenni ula d nekkini. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ula d tiririt-inem s usefru, s la philosophie, d ayen yessefraḥen s waṭas. Ad nuɣal toujours a Tiziri tafennant. I melmi tebdiḍ ccna, wamek i d-tufiḍ iman-im deg unnar n ccna? Mi bdiɣ ccna, bdiɣ d isefra daxel uẓeṭṭa, uɣaleɣ sellen-asen medden di taddart-iw, uɣalen at taddart-iw ḥemmlen isefra-inu, aṭas i yumnen yis-sen belli ẓran d acu i d-qqareɣ, qqaren-iyi ilaq ad truḥeḍ ad ten-id-tessufɣeḍ, ilaq ad truḥeḍ la chaîne deux, ilaq ad truḥeḍ akka, ad truḥeḍ akka, nekk les moyens ulac, tazmert ulac. Tayemmat d-irebban sin warraw-is, s tidi-s d wadif-is, sɛiɣ ara lemɛawna. Voilà, yusa-d wass i ruḥeɣ s at taddart-iw, ad sen-ibarek Rebbi, i yi-ɛawnen almi wwḍeɣ ɣer la chaîne deux, si yuɣaleɣ d tafennant, i d-iban yisem-agi n Tiziri ɣer Umǧahed Ḥamid akked d yiwen ufennan, tidekra Rebbi s lxir, ncallah, ma yella ad yiɣzif leɛmer-is, ncallah, ar Si Smaɛil, tura Lḥaǧ Smaɛil, si d-isɛeddayen isefra-inu d lehdiya n ṣṣbeḥ. Zemreɣ ad d-nini taɣect tamezwarut akk i tɣenniḍ deg umikru, akken d-tenniḍ i la chaîne 2? Taɣect i d-wwiɣ ass amezwaru di la chaîne 2, xedmeɣ-asen am akken xedmeɣ-asen le sketch. Dɣa ma yesla-yi-d Umjahed Ḥamid ad as-iniɣ tanemmirt s teɣzi n leɛmer-ik. Akk yigad akk i d-islan lawan-nni, yigad i d-issawlen ar tedwilt-nni, i ten-isferḥen, qqaren-d nḥuss d idurar i yenhezzen. Taɣect imi semmaɣ ad d-tbaneḍ, ma d-tbaneḍ lḥeqq. www.radiolibernet.com. Belle écoute sur Radio Libernet. Bienvenue à Radio Libernet. Bienvenue à Radio Libernet. www.radiolibernet.com. Tiziri, mazal ad tettkemmil, tenniḍ-iyi-d azal n 20 sna i txedmeḍ la première fois, donc tufiḍ-d iman-im d tafennant. Mbeɛd din din txedmeḍ tasfift neɣ un premier album? Mi neffeɣ ɣer Umjahed Ḥamid, yella yiwen yessawel-aɣ-d, yenna-d kenwi tesɛam lfen, nekkini sɛiɣ les moyens, nessufeɣ-d l'album Yelli-s Umaziɣ. Imi d-ɛawdeɣ, xaṭer ur tt-ufin ara medden ad tt-id-aɣen di lweqt-nni, ɛawdeɣ-as-d abrid-agi, ssufɣeɣ-tt-id. En 2015. Yelli-s Umaziɣ. Yelli-s Umaziɣ. Zemreɣ ad d-iniɣ kra lehdur deg-s? Yelli-s Umaziɣ, taqbaylit tefreḥ, yebded leɛlam-im, d kemm i d ṣṣbeḥ, tuli-d tafat-im, iḍher-d wudem-im n ṣṣeḥ, acḥal i yehba yisem-im. Fell-am yeɛfu Rebbi, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Deg wass-nni ar dagini, 20 sna, mbeɛd tḥebseḍ cwiya, mi deg ungar-agi d-tuɣaleḍ. Ḥebseɣ en 99, i d-nessufeɣ Taciṭa n Lɛember. Dɣa nruḥ-d ɣer Fransa. Newweḍ-d ɣer Fransa, ulac les moyens, ulac iberdan, kullec yewɛer. Qqimeɣ, ur ffiɣeɣ ara, niɣ ar les galas, niɣ ar wacemma, alalmi d-yewweḍ 2000. Almi d 2000 i bdiɣ sseɣraseɣ lerfug-nni ad iyi-qqnen akkenni, ruḥeɣ ɣer tmurt, ar watmaten-iw, ddiɣ yid-sen, ddan yid-i, ɛawnen-iyi, ttsellimeɣ fell-asen ladɣa Malek Imennuc, lemḥadda lemḥarba fell-asen, ad iyi-ɛawnen. Enregistriɣ l'album i d-yeffɣen 2013. Très bien. Donc, l'album aneggaru, neɣ tasfift taneggarut, d tin i d-ilufan azal ciṭuḥ nnig useggas kan akka tura, qrib ɛamayen-agi-nni, ur ɛad. Ɛamayen, rniɣ tagi, ssufɣeɣ tayeḍ-nni n 2015. 2015 tella tayeḍ? Tella tayeḍ, teffeɣ-d di Remḍan-agi iɛeddan akkagi. D taɣect neɣ d tasfift kamel, l'album, la cassette? L'album kan i d-ssufɣeɣ, mačči ur xdimeɣ ara lklip. Acḥal yesɛa l'album-agi? Yesɛa 10 tuɣac. 10, Allah ibarek. Ibarek fik. Anda i txedmeḍ l'enregistrement? Xedmeɣ-tt di Tizi Uzzu, di la Nouvelle Ville, Studio Rose, dɣa ar Buzid Uḥemmu, ad ttsellimeɣ fell-as ma yesla-d d wid-agi. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas, ɣef Ǧiǧi. D'accord. Tayeḍ nniḍen txedmeḍ, tenniḍ txedmeḍ les clips. Xedmeɣ les clips, sebɛa les clips, mais l'éditeur, mi s-ten-fkiɣ, yenna-yi-d ur yi-d-texdimeḍ ara générique, belli Free Music. Fkiɣ-as numéro n téléphone, fkiɣ-as anda ara iruḥ ad sen-d-yexdem générique, anda i ten-enregistriɣ, ma ur iruḥ ara, atan yeṭṭes fell-asen, mi nekkini xas yeṭṭes fell-asen, nekkini ad ten-id-ssakiɣ, ma yebɣa Rebbi ad lḥun. Akken i s-yenna Crif Xeddam, mazal irgazen lɛali ur s-neqqar tekfa ddunit. Akken yebɣu lḥal yili, mazal arraw n tnaṣlit, mazal igad yettnadin ɣef teqbaylit, mazal igad yettnadin ɣef lfen, ncallah ad ilin, ad ɛlayen, ad d-yas wass. Ihi, d awal-nsen ara ibeddden, d ayen xedmen ara yidiren. Ncallah, ncallah. Kemmini, d acu d azal i yesɛa lfen ar ɣur-m, tamedyazt, lfen? Nekkini ɣur-i lfen, ar ɣur-i d leqraya, wa tt-id-yettaǧǧa i wa. Tanaṣlit-nneɣ, d idammen-nneɣ, amek ara nṛebbi arraw-nneɣ, amek i ten-id-nṛebba, amek i d-nekker nekkni, amek i d-kkren lejdud-nneɣ. Ilaq lfen, d wagi mi qqaren medden lfen. D wagi d lfen, nekk ar ɣur-i. Ma d wiyaḍ, ur ẓriɣ ara amek i t-ttwalin. Nekk ttwaliɣ-t d taktabt, la bibliothèque. D la bibliothèque, d axxam n lufer n teqbaylit. Iṛumyen semman-as la bibliothèque, nekk semmaɣ-as axxam n lufer n teqbaylit. Ifennanen neɣ tifennanin Lezzayer neɣ Tmazɣa neɣ Leqbayel i kem-iɛeǧben, i tettawiḍ deg wul-im, ulama bla ccek tḥemmleḍ akk kra n lfen yellan? Nekk ad ak-d-iniɣ, kra n win yecnan, déjà yečča tiɣrit, yecna ɣef teqbaylit-is, yečča tiɣrit fell-as, dɣa déjà atan, winna atan iban, s idammen-is, s ṛṛuḥ-is i ileḥḥu. Kra n win icennun taqbaylit, taqbaylit i icennu, ttif taqbaylit-nneɣ, wala timeslayin nniḍen. Yusa-d lweqt i fi d-yekcem ṛṛay ar tuddar. Ferḥeɣ s warrac-agi icennun akka merra ayen i sen-yehwan. La ceṭṭḥen, la ceṭṭḥen, lɛibad la tekksen lxiq, mi ad ferfren, ad uɣalen ad tɛeqlen ula d nutni. Ad zwiren deg uferfer, ad uɣalen ad tɛeqlen, banen, ad uɣalen d ifennanen. Ncallah, ulama tamezwarut, ncallah, mačči d taneggarut, mazal tiyiḍ, am teǧǧa mikru, tiɣri-inem i wid i kem-iḥemmlen, i Leqbayel anda ma llan, i wid akk i d-isellen anda ma llan. Ad iniɣ tanemmirt akk i kra ɣ-d-isellen, i kra iḥemmlen ṛṛadyu-agi s wul azedgan, iḥemmel ad isel i teqbaylit. Aql-i azul d aḥmayan akk i tmura n Leqbayel, i idurar n Leqbayel, i leɛwayed n Leqbayel, iqdimen, yeṭṭfen di tnaṣlit, yeṭṭfen di tjaddit, igad war yettawi ara waḍu. Sellmeɣ merra fell-asen. www.radiolibernet.com. Belle écoute sur Radio Libernet. Bienvenue à Radio Libernet. Bienvenue à Radio Libernet. www.radiolibernet.com.